Черкесск начважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио аздзыргӏвчва. Агӏамта, агӏаншараква, ауагӏа радиопрограмма швгӏаздзыргӏвы. Декабрь а 10 Россияла абашта афырква йрымшта йщаквгылапӏ. Ауи агвыргъьахъв йгӏанарбитӏ йхӏаракӏу арчвхъвагаква йрынкъвгагӏву ауагӏа акъральыгӏва йгьи ажвлара чӏахӏрата йырзырчпауа ацӏолара. Абазаква зпхьадзара мачӏу ауагӏахъаква рсатыр йалапхьадзазтӏхӏва, рыцӏа йдуу ауагӏахъаква йгӏархьымшвауата, зыхьыз хъара йзыргаз, зпсадгьыл ахъаз зхъа йамайгьдзаз афырква хӏщардапӏ. Ауат дрыуазаджвыпӏ Гвым кыт апацӏа быргы Бежан Кьарим. Абашта айсра ду аветеран, Орден Славы ахстепенькӏгьи змаз Бежан Кьарим Гвым кыт дгӏатадритӏ, йара араъа дгӏадзынгылтӏ. Айсра аквайчӏвара ангӏацӏсы Бежан Кьарим бронь ззырхӏвауа, айсра дызладмырцуш ашвъа йыман. Ауаса ауи айбащраква дрыламылуата гӏвынакӏла дгӏанхарныс гьйылымшатӏ. Асквш 1942-хуз агӏан йара-йара дахӏван афронт дпшцӏалтӏ. Кьарим Сталинград угӏалагата Прагадза зыурахаз айсра мгӏва гӏамидатӏ. Йызнымкӏва дырхвытӏ. Ауаса йхъацӏари йпсадгьыл йазйымаз абзибари къару гӏайыртуан. Тшпсщамгӏва йымамкӏва афронт дпшцӏалхуанта чӏвырхъа-чӏвырхъа агъа дшамальсызхуш, дштхъуш апшта йылшауа зымгӏва йчпун. Йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ, йылшаз гьмачӏым. Дминомётчикта Сталинград апны агъа дипшӏагылан. Сталинград апны йхвхаз Кьарим дангӏащаквгылх йырхъв ъаныз Курск ахькӏьала дырщтихтӏ. Айбащра кӏакӏвшауата авзвод акомандир дщхатӏ. Ауи агӏан Бежан Кьарим аунашвачпара йара йнайахвын анамыцаквала йкӏвыршахаз авзвод гӏадырхвиттӏ. Бежан Кьарим унашва зхъицӏуз арасчётгьи йыцта агъа багъьата йпшӏагылан. Йара Одер дзыгӏв йхъысыз рсатыр далан. Бежан Кьаримгьи ауи йапшу айсыгӏвчва зымгӏвагьи ансимшы хъацӏарата йынкъвыргуз ажва аламкӏва айгӏайра амш рыцӏа-рыцӏа йаргваныта йачпун. Асолдатквагьи абзазагӏвчвагьи акъраль зымгӏва ззышуаз айгӏайра ахабар Кьарим Прага апны йгӏайхьыдзатӏ. Араъа акӏвпӏ фыррала йырчвыз ауи йайсра мгӏва цӏыхъва ъайауаз. Бежан Кьарим Орден Славы ахстепенькӏгьи гӏайквнадыргатӏ, Абашта айсра ду аорден йапхъахауа астепень, Айачӏва къапщы аорден, «За боевые заслуги» медаль, датшагьи ртшхъвага щарда. Ауат дасузлакӏгьи щала йгӏайынхаз ртшхъвагапӏ. Орден Славы акавалер Бежан Кьарим Дагӏвыл-ипа айсра асквш хьантаква рагӏан йыла щата йыцӏсыз, къвлейсызагӏата дызшӏашвалакӏгьи дгвыпшката, йгӏвычӏвгӏвысагӏара дута, йуагӏа дрызцӏабыргта амамыр бзазара дазгӏахъынхӏвхтӏ. Джьгарта ажвлара ауысква дрылан. Асквш 1988-хауа агӏан айгӏайра агвыргъьахъв мшзаджвыкӏ ахӏа атахъыхымкӏва абзазара далцӏтӏ. Бежан Кьарим Дагӏвыл-ипа йыхьыз атурых йгӏалахатӏ. Ауи йфырра, йхъацӏара, йхӏаль анадзара ужвыгьи щардала йгӏадзынгылуа абанпараква рыхъаз йшвапхазлуштӏ. Ауи акӏвапӏ ахъмашлара акъару шаъу. Йамыздитӏ уа Усатей, йъан ашхыйу лакӏта. Сахгвыргӏвитӏ адуней, са йызбитӏ хвырта зму уара угвы. Адуней, спсы зхъашваз адуней, ауаква йашвмырщыхын швнапӏы. Бзи йыжвба зны швгӏазшаз адуней, йахъвларыквын сара ачва хъа самгауа. Схъвыцра джвыквлитӏ хъара, уа убыжьква йрыздзыргӏвуа. Са йызбитӏ хвырта зму уара угвы. Адуней, спсы зхъашваз адуней, ауаква йашвмырщыхын швнапӏы. Бзи йыжвба зны швгӏазшаз адуней. Ари ащхъа шлаква, архабажв тыбгӏаква, ахъваса тбгӏаква йчӏва, йашвмырган ауаква. Са йызбитӏ хвырта зму уара угвы. Адуней, спсы зхъашваз адуней, ауаква йашвмырщыхын швнапӏы. Бзи йыжвба зны швгӏазшаз адуней. Ныкъва шӏыц сухӏсаби, йахъвынгылтӏ уа Усатей. Лапа льальква ауи йазгӏарауа адуней. Са йызбитӏ хвырта зму уара угвы. Адуней, спсы зхъашваз адуней, ауаква йашвмырщыхын швнапӏы. Бзи йыжвба зны швгӏазшаз адуней. Бзи йыжвба зны швгӏазшаз адуней. Бзи йшпазбауа ари адгьыл, сгвмачӏри сгвыргъьари азбаз. Бзи йшпазбауа ари адгьыл, швабыж пасата съашлаз. Бзи йшпазбауа ари адгьыл, швабыж пасата съашлаз. Бзи йшпазбауа ари адгьыл, адгьыл хӏынасып атдзын. Уа йасутызхъвыз лапсадгьыл, йсрыжвхӏальальта сылахьцын. Уа йасутызхъвыз лапсадгьыл, йсрыжвхӏальальта сылахьцын. Йшпазбауа ари адгьыл, хӏвра пшдза зщарду мгъалу? Бзи йшпазбауа ари адгьыл, са уахьчӏвала съасасу? Бзи йшпазбауа ари адгьыл, хӏа уахьчӏвала хӏъасасу? Амшква мгӏвайситӏ, йгьгӏахъынхӏвыхуашым ауат зынгьи. Ахвыцква духитӏ, рыцӏагьи хӏажвитӏ хӏаргьи. Амшква мгӏвайситӏ, йгьгӏахъынхӏвыхуашым ауат зынгьи. Уахьчӏва йаъу йгьазлушым уачӏвгьи. Йачӏвыйа бзирата йшпазба, ухъа зынуазцӏах уара? Йачӏвыйа бзирата йырзысхаз ари адуней сабазауа? Амшква мгӏвайситӏ, йащтагыла убзазарагьи лассы уалгуштӏ. Ухъвжважва уагӏа йырзых абзира, ауатгьи ргвыла уынкъвыргуштӏ. Ухъвжважва уагӏа йырзых абзира, ауатгьи ргвыла уынкъвыргуштӏ. Йачӏвыйа бзирата йшпазба, ухъа зынуазцӏах уара? Йачӏвыйа бзирата йырзысхаз ари адуней сабазауа? Йачӏвыйа бзирата йшпазба, ухъа зынуазцӏах уара? Йачӏвыйа бзирата йырзысхаз ари адуней сабазауа? Ари адуней сабазауа? Йшапсагӏву сауытӏ, сауытӏ, заман ащтацара уащтӏызхуа уара. Са сгвынгӏвыра йгьсзалхуам, унагӏва кайыр, унагӏва кайыр. Ей, джьанатта йыздыруа уа уакӏвпӏ, сдуней, уара уакӏвпӏ. Са сгвынгӏвыра йгьсзалхуам, унагӏва кайыр, унагӏва кайыр. Ей, джьанатта йыздыруа уа уакӏвпӏ, сдуней, уара уакӏвпӏ. Йанкъвакъвитӏ аджвгӏв гвартӏвалквын ахъшвара пшдзата. Агвацта йапынштӏуа тшыгӏвра атыгӏвитӏ. Ей, сгара Кавказта сапшрыквын сара, сапшрыквын сара. Ей, сдунейгьи ахъгӏара йазхӏитӏ, ахъгӏара йазхӏитӏ. Ей, сгара Кавказта сапшрыквын сара, сапшрыквын сара. Ей, сдунейгьи ахъгӏара йазхӏитӏ, ахъгӏара йазхӏитӏ. Йзачӏвыта гьухъгӏайа уара, адуней, дуней? Йзачӏвыта гьупшдзайа, упшдзадзайа уара? Са йуасхӏвитӏ стахъыра, йлашару сдуней, йлашару сдуней. Ей, сцри псадгьыл сыквтӏакӏвын чвара, сыквтӏакӏвын чвара. Са йуасхӏвитӏ стахъыра, йлашару сдуней, йлашару сдуней. Ей, сцри псадгьыл сыквтӏакӏвын чвара, сыквтӏакӏвын чвара. Агӏамта агӏаншараква «Ауагӏа» радиопрограмма ауыла йалхӏыргитӏ. Абзираква швщардазтӏ.